Croeso i Oedfa Tancoed. Gobeithio byddwn ni efo'n gilydd yn profi bendis Duw ac y bydd yn haddoliad ni yn dderbyniol gan yr arglwydd. Gerwch i ni gael ger bach o weddi cyn i ni gychwyn. Da ni o arglwydd yn dod ata ti rwan y cydnabod pwy wyt ti. Ti ydy'n Duw ni, da ni ddygaru di, mae gennym ni feddwl y byd ohono ti. A da ni'n gweddio arglwydd y bydd ein haddoliad rwan yn gymeradwy ac yn dderbyniol i ti. Ac y byddwn ni yn ar y diwedd bod yn calonna ni wedi cnesu wrth feddwl amdana ti ac am ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dwi wedi selio yr oedfa bore yma ar Llyfr Ruth. Fi awn ni trwy'r llyfr a gweld beth sydd gan yr arglwydd i ddweud wrtho ni. Dwi am ddarllen i chi rwan y bennod gyntaf o Llyfr Ruth. Yn ystod y cyfnod pan oedd y barnwyr llywodraethu, bu newyn yn y wlad, a gaeth dyn o Fethlehem Jwda gyda'i wraig a'i ddau fab i fyw dros dro yng ngwlad Moab. Elimelech oedd enw'r dyn, Naomi oedd enw ei wraig, a Malon a Chilion oedd enw'r ddau fab. Effratiaid o Fethlehem Jwda oeddent, a gyda'n ti wlad Moab ac aros yno. Ond bu farw Elimelech, gŵr Naomi, a gadawyd hi'n weddw gyda'i dau fab. Priododd y ddau a merched o Moab, Orpa oedd enw'r naill a Ruth oedd enw'r llall. Wedi ddynt fod yno tua 10 mlynedd, bu farw Malon a Chilion i'll dau, a gadawyd y wraig yn amddifad o ddau blentyn yn ogystal ag ei gŵr. Penderfynodd hi a'i dwy ferch yng nghyfraith ddychwelyd o wlad Moab, oherwydd iddi glywed yno i'r arglwydd yn weld a'i bobl a rhoi bwyd iddynt. Gadawodd hi a'i dwy ferch yng nghyfraith y man lle roeddent a chychwyn yn ôl am wlad Jwda. Ac meddai Naomi wrth ei dwy ferch yng nghyfraith. Ewch yn ôl adra, bob un at ei mam, y ddwy ohonoch. A byddai'r yr arglwydd mor garedig wrth eich chwi a gybio'ch chwi wrth yr hau a fu farw ac wrth i finnau. Yna fe'i cysanodd a dechreuodd y ddwy wylon uchel a dweud wrthi. Ond rydym ni am ddychwelu gyda thi at dy bobl. Dywedodd Naomi, ewch adref y merched. Pam ydewch gyda mi? A oes gynnaf fi ragor o feibion yn fy nghroth iddynt ddod yn wir i chwi? Ewch yn ôl y merched. Oherwydd yr yw i fi yn rhy hen i gael gŵr. Fe bawn ni'n dweud bod gennyf obaith cael gŵr heno, ac yna gennyf plant. A fyddech yn amgadw rhag priodi? Na, fy merched, mae'n llawer chwerwach i mi nag i chwi, a bod llawer arglwydd yn ferbyn ni. Wylodd y ddwy'n uchel eto. Yna ffarweliodd Orpa a'i mam yng nghyfraith, ond glynodd yr wrth wrthi. A dywedodd Naomi, edrych, roedd eich chwaer yng nghyfraith wedi mynd yn ôl at ei phobl ei Duw. Dychweld i thair i hôl. Ond meddai Ruth, paid am hannog i ddadael, na throi nôl oddi wrthyt. Oherwydd i ble bynnag yr ei di, fe a finnau. Ac ymle bynnag y byddi di'n aros, fe rhosa finnau. Dy bobl di fydd fy mhobol i, a ddiw di fy niw inna. Lle byddi di farw bydda finnau farw ac yno ymcleddir. Fel hyn y gwnelodd arglwydd am mi, a rhagor, os bydd unrhyw beth o'n angau yn ei gwahanu ni. Gwelodd Naomi ei bod yn benderfynol o fynd gyda hi, ac fe beidiodd ei hannog rhagor. Aeth y ddwy ymlaen nes dod i Fethlehem, ac wedi ddynt gyrraedd, bu cyffro trwy'r holl dref o'i plegyd, a'r merched yn gofyn, ai Naomi yw hon? Dwedodd hi wrthynt, peidiwch am galw Naomi, galwch fi'n Mara, oherwydd bu'r holl alluog yn chwerw iawn wrthydd. Yr oeddwn yn llawn wrth fynd allan, ond aeth yr arglwydd am mi nôl yn wag. Pam y galwch fi Naomi, a'r arglwydd wedi tystio i'm herbyn, a'r holl alluog wedi dod a drwg arnaf. Fel hyn, y dychwelodd Naomi o wlad Moab, a'i merch yng nghyfraith Ruth y Foabes gyda hi. Deithant i Fethlehem yn nechrau'r cynhyaf haidd. Gadewch i ni gydweddio.
wrth i ni droi at ati o arglwydd, da ni'n cydnabod dy fawredd i bore yma. Da ni'n cydnabod arglwydd roi ti'n ddiw sydd yn llond bob lle ac ofresennol ym mhob man ar yr un pryd. Does e'n dechrau ti, does e'n diwedd ti. Wyt ti'n gallu gwneud bob peth, ti'n gwybod bob dim. Wyt ti mor ardderchog, ond eto, yr arglwydd yw fy Miguel. A fel da ni'n gweld arglwydd trwy'r air di, yr agosrwydd sy'n rhwngtho ti a dy bobl. Y ffordd wyt ti'n ymwneud â dy bobl. Y ffordd mae dy bobl di yn daddoli di, hyd yn oed yn dadle efo ti. Wyt ti'n ddiw sydd yn gwrando arno ni. Nid oherwydd ni'n hunan, ond oherwydd wrth i'n edrych ar Iesu Grist, da ni'n gweld yn fo, y fo yna dderbyniad i ni. Da ni'n gwybod ar gwyfeda ni'n dod ar y liwt yn hunan, does y ddibu deniadol yn perthyn i ni. Ond rwy ti'n fodlon yn derbyn ni, oherwydd Iesu Grist. Yr anwylyd, yr un sy'n anwyl i ni na. Ar gwyfeda gyna ni, fel y byd o dy fab di, da ni'n ei garu fo, da ni o arglwydd yn dymuno gwrando arno. Da ni'n dymuno gwneud be mae dair di drwy ddod draw ni ddweud. Da ni arglwydd yn baglu, dro ar ôl tro, dydd ar ôl dydd. Ond da ni hefyd yn gwybod wrth ni ddod at Iesu Grist y bod na ffynon i'n golchi ni'n lan. Da ni'n gwybod arglwydd fod na ddisinfectant yng ngwaed Iesu Grist i'n gwneud ni yn dderbyniol. Yn dolwg di. A wrth ni ddod ar gwyd â ni, da ni yn dod ac yn gweddio bore yma rwan am i ni brofi oedd fendith di. Di ond da'n byd i ni wrando, ond ni baid efo ti yn yn hafoliad ni. Os gwyddi di bod o dda, ni di gynesio ar gwyd yn cael onna ni. Rho'r gres na. Yn ein cael onna ni, fel y bydd enw dy fab yn cael ei ddyrchafu. Da ni arglwydd yn dod felly, ac da ni'n meddwl arglwydd am yn byd ni. Mor ofnadwy ydy da ni'n clywed am yr holl bethau sy'n digwydd. Mae i'w cren arglwydd ar yn meddyliau ni, o ddydd i ddydd, o awr i awr, yn clywed am yr erchyllderau. A'n gweddyn i'w arglwydd yw, y bydd arweinwyr y bydd yn cael dwythineb. Y bydd Putin yn stopio'r rhyfel yma, diachos yma, creulon yma, ofnadwy yma. A bydd arglwydd rhywbeth sydd nod prydferth yn dod allan o'r cyflafan. Dyw i ti sydd yn gallu gwneud pethau prydferth o bethau erchyll. Dyw i ti sydd yn gallu. A sydd wedi wneud ar hyd y blynyddoedd. Da ni arglwydd yn gweddio am Gymru, yn gwlad anwyl ni, da ni'n caru hi arglwydd, da ni'n caru diwylliant i iaith i, i thirwedd i, da ni'n caru bob dim am Gymru. Ond o arglwydd, da un peth da ni ddim yn ei garu ydy gweld y sefyllfa fel ma'n gwlad i wedi mynd ar ôl diwy diethyr. O arglwydd, yr unig weddi beth da ni ddeud ydy ymwel â ni, cofia ni yn dydrigareth. Maddau arglwydd ni fel cenedl. A tyrd yn ôl ar hyn a gollwyd. Ac wrth ni fel arglwydd yn lleol, i ni o arglwydd yn gweddio byddwn ni yn dystiolaeth, yn yn hardaloedd, i'n pobl, i'n cymdogion, i'n teuluodd. O arglwydd paid a gadael ni fod yn hunan gyfiawn. Mor hawdd ydy fod ni arglwydd yn gallu bod yn hunan gyfiawn yn ffariseuad efo englaid weithiau. O arglwydd, gadael ni weld mai Pechaduriaid ydyn ni sydd wedi darganfod ffynon. Ffynon i'n glanhau ni. Ac o arglwydd boed i'r ffynon yna hefyd golygu darganfod gan y bobl da ni yn wyddi'r ystyn nhw. Derbyn ni felly arglwydd bore yma. Yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist i'n harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Dwi wrth y modd yn gwylio ffilmiau. Un o fy ffefrynnau di Braveheart, oeddwn i'n gwylio hynna bron bob blynyddoedd yn adeg. Remember the Titans wedyn ffilm chwaraeon. Un ddiweddar dwi wedi gwylio ydy 12 Mighty Orphans. Eto, da iawn. Dwi hefyd wrth y modd yn gwylio chdi beidio romantic comedies. A un o fy ffefrynnau ydy Leap Year.
A coeliwch chi beidio, dwi hefyd yn gwyliad, efallai bod chi'n meddwl bod i'n ddyn trist iawn, ffilmio, gwylio ffilmiau Christmas movies. Eto, ffilmiau, ddim llawer o feddwl tu'n ôl yno, a chi switchio'ch bren i ffwr, eistedd lawr a gwyliad, a maen nhw'n gorffan yn hapus. Wel, beth sy'n gwneud heddiw yma hefyd ydy stori serch, ond mae'n chydig bach yn wahanol. Stori am, wrth gwrs, da chi'n gwybod yr hanes yn iawn, Ruth a Boas. Fydda chi'n cofio, oedd yr hanes yn cychwyn efo teulu o bedwar, Eli Melech, y tad, Naomi, wraig, a'r hogia Malon a Chilion. A fi oedd y pedwar yn byw Methlehem, ac yn sydyn, bosib iawn, fi ddoth na newyn i'r wlad. A beth dwi eisiau edrych arno yma'n gyntaf ydy camgymeriad Eli Melech. Maen nhw'n symud i fyw i Moab. Wel, beth am Moab? Pwy oedd y Moabiaid? Wel, fe roedd Moab i'r dwyrain o Israel dros yr ochr arall i'r Iorddonen. Fe roedden nhw'n perthyn i'r Israeliad. Mab o berthynas llosgach, sef Lot a'i ferch oedd Moab, a maen nhw'n derbyn gwlad eu hunan, ac wrth gwrs maen nhw'n mynd i addoli diwiau eraill, yn hwodd yn rhannol gyfrifol o arwain yr Israeliad oddi wrth ddiw, ac wrth gwrs hefyd yn elynion i'r Israeliad. Wedi i Nehemia ail adeiladu waliau Jerusalem, donam croeso i'r Moabiaid yn y ddinas. Ac yn wrth gwrs, diwedd oedd barn diw arnyn nhw, a dyna oedd diwedd ar y genedl ohono. Dim rhyfedd bod diw wedi dweud paid a gwneud cytundeb priodas â hwy trwy roi dy ferched i'w feibion a chymryd eu merched yn wragedd i'r feibion. Oherwydd, fe wnaent i'r blant droi oddi wrthydd ac addoli diwy eraill, a bydd yr arglwydd yn ddig wrthyt, ac yn dyddifa ar unwaith. Mae hwnna o Deuteronomium y seithfed bennod adnodau 3 a 4. Wel, cwestiwn ddoth i'n meddwl i wrth i ni baratoi y bregaeth oedd, wel, pam wnaeth y teulu yma symud i Moab, er bod Duw wedi dweud wrthyn nhw i beidio ymwneud â'r Moabiaid? Mae'n benderfyniad mawr iawn. Eli Melech eisiau edrych ar ôl i deulu, wrth gwrs. Fel mae Wcrain heddiw, fel mae'r gwir eisiau edrych ar ôl i gwragedd ar plant. Gan feddwl bod Bethlehem yn dŷ bara. Mae hynna'n dweud yn dda hyn ddi bod y lle mae siŵr yn le dau dyfu cnyda. Gan gofio hefyd, wrth gwrs, mae rhywbeth dros dro oedd hyn. Achos dod Duw ddim yn anghofio i bobl. Os i bywch hefyd, diffyg ymddiried. A beth sydd yn rhyfedd eto, di ystyr yr enw Eli Melech, e brenin yw fy niw. Fi oedd Eli Melech isio y quick fix, isio cael y broblem drosodd yn syth. A mae hyn ydy'n wir amdano ni hefyd ydy. Mae trialon yn dod er mwyn i ni ddysgu ymddiried. Bosib iawn o gynnal fod ddim dealltwriaeth iawn o ddiw. Efallai fod Duw ddim yn bwysig iddo fo. Da ni ddim yn gwybod. Ond un beth da ni yn ei wybod, fe nath o symud i deulu i Duw i Moab. Mae'n beryg gwneud camgymeriad mewn argyfwng. Chod mae'n beryg i ni bwyso ar ein doethineb neu dealltwriaeth yn hynna'n dydi. Rhaid dysgu ymddiried. A wrth gwrs mae hyn yn dipyn o waith yn aml iawn, iawn, iawn de. Wel, be ddigwyddodd ar ôl iddynt gyrraedd Moab? Da ni'n gwybod yn iawn felly, ond be da ni yn ei wybod ydy bod yr hogia wedi priodi genod o wlad Moab. Da ni ath Eli Melech a rhoi nhw yn y sefyllfa yna. Da ni wedyn yn gweld fod Eli Melech yn marw, a mae'r hogia Malon a Chilion yn marw. Wel, beth sydd gennym ni wedyn ydy gwraig o Israel yn wlad Moab. Tair gwraig weddw.
sefyllfa drist ofnadwy i ferched yn y cyfnod yma, achos gwaith y wraig yn y cyfnod yma, wrth gwrs, oedd edrych ar y plant, edrych ar ôl y tŷ ac ati, doedd yna ddim addysg, o'r rhaid ydyn nhw wedi dibynnu'n llwyr ar ei gwir. Ond rŵan maen nhw mewn sefyllfa trist iawn, iawn, iawn. Mor bwysig oedd bod yn briod. Sefyllfa trist a thrychinebus. A mae'n bwysig i ni gofio bod Duw yn gallu ac yn dwy'n bendithion o gam gymeriadau. A dyna fe welwn wrth gwrs yn nes ymlaen. Symud ymlaen rwan i yn yr hanes. A'r ail beth dwi eisiau sôn amdano fo ydy mae Naomi yn penderfynu dychwelyd i Bethlehem. Penderfynodd hi a'i ddwy ferch yng Nghyfraith dychwelyd o wlad Moab oherwydd iddi glywed yno i'r arglwydd ymweld a'i phobl a rhoi bwyd iddynt. Mae hwnna'n dod o'r chweched adnod o'r benod gyntaf. Wel, mae'r ddair yn cychwyn â Bethlehem taith o ryw 70 milltir calad o'r anteithio drwy anialwch ac ar draws fynyddir. Gwaith calad, heddiw yma o Bwlleli, neu mo, lle da ni fi'n Tudweiliog i ochr ar hyl, mae'n bach ymhellach. A na fo, weddol syth ac ar hyd lôn ac ati, ond adeg hynny, oedd o waith calad. Dyma mae Naomi yn pledio efo'r ddwy, iddyn nhw aros. Iddyn nhw ymdo nôl ac aros yn wlad Moab. Ond mae Ruth am mynd efo hi. Gan gofio bod Ruth yn wraig o wlad Moab ac yn mynd yn nôl i Israel, lle o Duw wedi dweud wrthyn nhw, bydwch ymwneud â'r Moabiaid yma. So oedd o'n benderfyniad mawr iawn. Wel, beth da ni ddysgu yma am Ruth? Beth da ni ddysgu ydy ffyddlondeb a thyrngarwch Ruth i Naomi. A dywedodd Naomi, edrych y mae dy chwaer yng Nghyfraith wedi mynd yn ôl at ei phobl a'i Duw. Dychweld eitha ar ei hôl. Ond meddai Ruth, paid am hannog i ddadael a throi nôl oedd wrthyt, oherwydd i ble bynnag yr ei di, fi a finnau. Ac ymlaen bynnag y byddu di'n aros, fi a rosa finnau. Dy bobl di fydd fy mhobol i, a thyw di fy niw unnau. Lle byddu di farw, y bydda finnau farw ac yno ymcleddir. Fel hyn y gwnelo'r argwydd i mi a rhagor, os bydd unrhyw peth ond angau yn ein gwahanu ni. Mae'r adnodau mawr de. Mae nhw'n deud lot iawn, mae yna rhywbeth mawr wedi digwydd. Pam bod ti'n glynu fan Naomi? Pam bod ti yn mynd yn ôl i Bethlehem, neu mynd yn ôl, mynd efo Naomi i Bethlehem? Do'n ddim oblygiadau o gwbl. Do'n am cyfrifoldeb ar Ruth i edrych ar ôl Naomi. A oedd Naomi hefyd wedi bod yn well mam iddi, neu mam i hynna, da ni'm yn gwybod. Ond un beth da ni yn ei ddarganfod oedd, bod ti wedi darganfod y Duw oedd yn Dduw i Naomi. Dy bobl di fydd ym mhobol i a Dduw di fydd yn niw unnau. Fe oedd Duw wedi cyffwr i chalon ni. Fe roedd hi wedi dod i ddeall ac i adnabod ac i ddechrau gweld llun o'r Duw iawn felly. Fedrith hi bod ti'n athrawieithol gywir, ond fe roedd hi wedi sylweddoli mae Duw Israel, mae Duw Ruth yn hynny, Naomi, oedd y Duw iawn. Oedd hi wedi dewis dilyn yr hyn oedd o'i blaen, beth bynnag a ddaw felly. Moabes ymhlith yr Israeliaid, fel ddysgu, cam mawr iawn. Wedi yr hanes yma ddatblygu, da ni'n gweld bod Duw yn bendithio pob cam o'r hanes. Wel, gadewch yn edrych ar beth sy'n digwydd nesaf, gadewch yn edrych ar y trydu peth. So, da ni'n gweld wan bod nhw'n cyrraedd yn ôl a mae'n cyfarfod Boas. A dyna ydy'r trydu pwynt, sef cyfarfod Boas. Maen nhw'n cyrraedd yn ôl, maen nhw'n cyrraedd Bethlehem tua diwedd Ebrill adag cynhia barlus. A mae Naomi yn mynd i loffa. Lloffa ydy'n mynd i gasglu bwyd barlus, grawn ag ati o'r cia. Fe roedd cyfraith Duw yn caniatau i
mewn idwyr, ffoaduriaid, gweddwon y tlodion i gasglu grawn o'r cia oedd yn berchen i bwy bynnag. Beth bynnag oedd yn disgyn ar y llawr, doedd y gweithwyr ddim i'w codi nhw, ddim i godi'r grawn hynny, ond i gadael nhw ar y llawr. A dyna wnaeth Ruth. A pan oedd hi wrthi'n lloffa, dyma Boas yn sylwi ar Ruth. A mae Boas yn holi'r gweithwyr pwy oedd hi. A mae'n deithi hi, deitha yn edrych pwy oedd hi. Yna mae Boas yn mynd draw i'r cael a mynd i siarad at Ruth. Sgwni beth oedd y frawddau gyntaf, sgwni beth oedd y chat-up blaen fel petai. A mae'n dweud wrth Ruth i loffa yn ei gyaf o achos yno y bydd hi'n saff. A mae Boas yn dweud wrth hi fod ti wedi clywed am ei charedigrwydd teg at Naomi. A mae Boas yn ei gwahoddi nôl am swper os o hwnno, a mae hefyd yn mynd ffeth o'r grawn adra i Naomi. A mae Boas wedyn yn dweud wrth y gweithwyr i ollwm grawn y fwriadol ar y llawr er ei mwyn hi. Fe roedd Boas yn edrych ar ei holi cyn iddyn nhw'n y ganlyn a phriodi. Dyn ni weld yma ydy bod llaw Duw ar y sefyllfa. A dyma adnod dwi'n hoffi yn fan hyn. Felly fi aeth i'r cia i loffa ar ôl y meddelwyr a digwyddodd i ddewis yr handir yn perthyn i Boas. Y dyn oedd o dylwyth Eli Melech, drydedd adnod o'r ail benod. Dwi'n hoffi'r cymal yna a digwyddodd i ddewis. Duw yn dod ag daioni ag amgymeriad, rhagluniaeth. O hyn yn sicr, roedd Duw yn y digwyddiad. Mae Duw yn digwyddiadau bach neu mawr ninad ydy. Am siwr mae gan bob un ohonyn ni rhyw stori neu ddwy ddweud am Duw yn ymyryd fel petai yn y pethau bach neu'r pethau mawr. A gyda'r rhan i dwy stori fer am Duw yn pethau bach ni. Yn siarad ddiweddar mae efo cyfaill sydd yn wynidog ac oedd o'i wraig wedi mynd am dro ar unrhyw lôn unig ar ola. Ac oedd o neb o gwmpas. A fi ddigwyddodd rhyw gar ddwad a dyma fo'n symud i fewn i'r ochr. Ac oedd o'n sownd. Oedd y methu mynd allan. Driodd y bob dim. Oedd o'n gallu, a mwy oedd gwrs oedd o'n trio mynd allan. Oedd o'r olwynion dydd yn mynd yn is. Anyway, a dyma wraig yn dweud, dwi'n di chwilio am rwy'n. A dyma'i gwir yn dweud, wel, pwy fina? Pwy sy'n o gwmpas? Da ni mewn rhyw le anial. Wel, dwi'n mynd, meddai. So fi athu allan. A mi nath o benderfynu aros yn y car, yna fo, fel y dan i ddynion, i weddio. Fe ddoth â hi, fe ddoth hi'n ôl, efo gŵr a gwraig oedd wedi digwydd i ddarganfod yn ddysgu fyny'r lôn. A dyma fo yn dod ac yn dweud, wel, gwrando, na i fewn eistedd y car. Stedda di ar y bonat a nidem yn y gilawr, felly dy benol ar y bonat a dyna sy'n neud, a mae'r car yn dod allan. A dyma'r gŵr yn gofyn, wel, be di'ch gwaith chi? O, dwi'n gweithio, meddwl fo, dwi efo'r fyddin, meddwl fo, yn gweithio i'r rescue service y fyddin. A'i waith oedd mynd allan i dod ar tanciau a'r loriau beth bynnag yn ôl sy'n wedi torri lawr. Cyd ddigwyddiad? A gyda hynna hanes syml iawn, llyfach chi'n efo, syml iawn iawn. O, dyn, mynd i bwchelu ryw dimerchar flynyddoedd yn ôl. A iddyn nhw wedi blino. Byddwn ni'n stresd, mae'n siŵr, a eisiau mynd i fewn i dre ar ddimerchar, a mae bwllelio ddimerchar yn yr ha yn llawn o ymwelwyr. A mi es, ac yn cofio, lle dwi'n barcio, lle dwi'n barcio, a nes i weddio ar ben lôn Llun, ar ffordd i fewn i ganol y dre, i gael lle aros, i gael lle barcio. Wel, wrth i mi ddod at tŷ yn haf y mam, di maro ar dygynu, tŷ dad. A pan o'n i yn cyrraedd, dyma'r carma yn tynnu allan, reit o flaen y drws ffrynt. Cyd ddigwyddiad? Be sy'n ni gofio di, mae Duw gyda ni beth bynnag bo'n sefyllfa. Mae Duw yn pethau bach ni, mae Duw yn pethau mawr ni. Ni fydd yr argwydd byth yn ein gadael, na'n cefnir arno ni. Oherwydd mae'r rhaid i ni gofio bod ni yn ganwyll i lygad o. Mae gynno fe feddwl y byd ohono ni. Gwnewch chi sefyd ymlaen rwan i'r pedwerydd pwynt, y pwynt ola, sef y briodas.
Yna, dywedodd ei mam yng nghyfraith Naomi wrthi. Mae merch, o'n i ddylen ni chwilio am gartre ti, er dy les. Yn awr, o'n i perthynas i ti i'w boas, y bues gyda'i lancesau. Edrych mae ef yn mynd i nithio haidd yn y llawr dyrnu hynno. Wedi ti ymolchi ac yn bincio a rhoi dy wis gorau amdanat, dos at y llawr dyrnu. Ond paid y gadael iddo dadnabod, nes iddo orffen bwyta ac yfad. Pan a i orwedd, sylwam hyn mae'n cysgu, yna dos a chodi'r dillad o gwmpas ei draed, a gorwedd i lawr. Wedyn fe ddywed ef wrthyt beth i'w wneud. Drydedd benod o rwyth ar bedair adnod gyntaf. Yn y cyfnod yma, fe roedd hi'n gwbl angenrheidiol i greu cael gŵr i'w chynnal. Oedd hawl gan weddw di blant i wneud hyn, achos bu oedd o'n wneud mewn gwirionedd, ond gofyn i Boas i'w ffriodi hi a gofalu amdani hi. A fysa hi yn ifydd iddo fo, fe roedd hi yn proposio iddo fo. Achos fe roedd gan Ruth hawl i hyn i brodi efo iddew, oherwydd bod hi wedi dod i berthyn i'r genedl am ei bod hi rwan yn addoli y gwir ddiw. Diolch edrych ar y sefyllfa. Fe roedd gan Eli Melech dir, ond do'n ddim eti beth. Fe oedd y ddau fab wedi marw. Ond o'r rhaid cael disgynnydd gwrywaidd, o'r rhaid cael disgynnydd gwaed, y gŵr i barhau y llinach. Felly, oedd am golli'r cyfan, ac felly roedd rhaid i Naomi werthu y tir. Ond, fi oedd gan Naomi hawl i ofyn i berthynas gwaed i'w chynorthwyo yn y sefyllfa yma. A'r gair Hebraeg cyfreithiol, ac yn Saesneg, Guardian Redeemer, gair cyfreithiol sydd yn golygu cyfrifoldeb perthynas i gynorthwyo perthynas arall mewn trafferthion. Kinsman Redeemer. Mae siŵr y Gymraeg fysa, mae o'n yn William Morgan, ydy cyfathrachwr. Ond diom cwaith yr un esboniad ar un sy'n Saesneg, yr Kinsman Redeemer, achubydd gwaed. Felly, trwy bod Ruth yn mynd i ofyn i Boas i brynu'r tir ac edrych ar ei hôl, oedd hi'n gofyn i rhywun oedd o waed Eli Melech. Ac felly, petai Boas yn prodi Ruth a fo'i hitha'n cael plentyn, fe roedd y llinach oedd y gwaed, llinach gwaed, dal yna. A wedi si fi oedd Boas yn berthynas i Eli Melech. Ond pa mae Ruth yn gorwedd wrth draed Boas ac yn siarad am yr hyn oedd gen i mewn golwg, mae Boas yn gwllw'n bombshell. Mae yna berthynas agosach na fo. Ond, meddai Boas, mi wna i fy ngora glas drosoch chi. Mi wna i fy ngora. A mae o'n yn trefnu gyfarfod a'i gemdar ger y giat a deg o heniriaid bobl i heniriaid o Bethlehem. Mae o'n esbonio'r sefyllfa a mae'r perthynas agosach yma yn derbyn. Yna, mae Boas yn dweud wrtho fo, y diwrnod y prynu di'r tir gan Naomi, yr wyt hefyd yn cymryd Ruth y foabes gwraig gŵr a fu farw i gadw enw'r marw ar ei hetifeddiaeth. A tebodd y berthynas, ni fedraf ei brynu heb ddifethaf hetifeddiaeth fy hun. Pryn di ef oherwydd ni allaf fi. A mae o'n gwrthod. A felly mae Boas yn rhydd i brodi Ruth. A yr adeg hynny, beth yn wneud efo cytundeb oedd, nid arwyddo cytundeb, ond fi roedd y gŵr, yr etifedd, neu'r perthynas oedd yn gwrthod, yn rhoi un o'i sandala i Boas. Maen nhw'n prodi, maen nhw'n cael plentyn bach, a maen nhw'n ei alw fo yn obed.
Boas oedd gwaredwr gwaed y cinsman redeemer Ruth. A, ond da ni'n gweld yn aml mewn rhai o'r hanesion, da ni'n gweld cysgod yn dydan o Iesu Grist. Be wylwn ni fan hyn felly yn gysgod o Iesu Grist yn mywyd Boas? Oedd beth cyntaf yn ni weld oedd bod Boas yn fodlon cynorthwyo un anghenis. Mi roedd Ruth a Naomi mewn angen dybryd. A mae o fodlon helpu, er falle fod o ddim yn cael prodi Ruth, ond o'n fodlon helpu un oedd yn anghenis. A mae dydy Mariedd Engelan dydy yn llawn o hanesion Iesu yn gynorthwyo rai anghenis. Ei law tynner yn cyffwrdd y gwahanglwyddus, yn cyffwrdd y bobl, do'n ni'n siŵr ddim byd efo nhw. A chwan oedd yn harof i ddiweddar, meddwch chi o'n am y gwirthiau. So ni'n gofyn y cwestiwn i chi o'n, be mae'r gwirthiau mae ni yn ei ddysgu i chi? A mae siŵr fysa rhywun yn dweud, wel ie, mae'n dangos diwdod Iesu Grist, mae'n dangos power Iesu Grist, mae'n dangos gallu Iesu Grist, mae'n dangos pwy ydy Iesu Grist. Ond hefyd, mae yna beth arall pwysig yma. Sef, beth nath ysgogi Iesu i gyflawni'r gwirthiau? Wel, ei drigaredd o ddeteg at y bobl, yr anghenis. Mewch chi yma am Iesu Grist yn troi y dŵr yn wyn. Mewch chi am gemdir y gwirth. Chod, yn y brodas, oedd y brodas yma, mae'n siŵr yn para rhyw 6 i 7 ddwrnod. Ac oedd na gyfrifoldeb ar y sawl yn y gwahodd i fwydo a rhoi gwin i'r gwestiwn am y cyfnod yna. Ac felly, os oedd y bwyd neu'r gwin yn rhedeg allan, fe fysa'r gwestiwn yn gallu mynd ar sawl wedi trefnu'r brodas i gyfraith. Felly, chwa, nid beth bach oedd y panic yma o droi'r dŵr yn wyn. Fe gyffyrddwyd calon Iesu, edrychodd ar y sefyllfa a fe drodd o'r dŵr yn wyn. Nath angen yr unigolyn beri bod o yn gwneud hyn. A'r un fath o beth efo'r gwirthu eraill. Mae calon Iesu Grist yn cael ei gyffwr. Dwi'n gwybod os ydy'r eich hen feibla gyda chi o byddai chi'n ifanc neu blynyddoedd yn ôl. Gai ofyn i chi, ymuno ar y fath felly, i fynd yn ôl i'r beibla hynny a gweld be mae rhywun wedi wdanlinellu. A be dwi wrth holi hwn a llall dros y blynyddoedd, yr hyn mae rhywun, a dwi yna hefyd ar y fath, sef mae rhywun wedi bod yn tanlinellu rhywun sy'n bwysig o ran athrawiaeth ar gael car dygymydog. Mae'r adnod ydy, car ar gyfer ddiwedd holl galon ac ati, ath gymydog fel ti dy hun. Chod, mae'n bwysig bod ninna hefyd yn gweld yn cyfrifoldeb ni o'r antrigaredd tuag at bobl yn arbennig, bobl y ffydd wrth gwrs, ond hefyd i bawb arall hefyd. Ac wrth gwrs, beth arall ydy'n ni ddysgu o Boas fel cysgwr Iesu Grist ydy, i fod o'n fodlon talu er mwyn ennill yn ôl yr hyn a gollwyd. Iesu Grist yw'n cinsman redeemer ni, ynde, fo yw'n gwaredwr gwaed ni. Da ni wedi colli bopeth o'n etifeddiaeth. Sgynna ni'n hawl i'r etifeddiaeth. Ond Iesu Grist wedi prynu'r etifeddiaeth yn ôl i ni. Mae e wedi talu'r dyledion, a fel da ni'n gweld yn Colosiaid, ac wedi diddymu'r ddogfen oedd ni'n rhwymo i'r gofynion a'n gwnau ni yn ddyledwyr. A mae wedi ei bwrw hi o'r neilltu, fe'i hoelwyd ar y groes. Chwef, fe'i gostiodd o'n ddryd i Iesu Grist. Fe'i gostiodd o'n ddryd i Dduw y Tad, i'n prynu ni, i brynu'n etifeddiaeth i ni. Nath o'n costio'n ddryd i Boas, ond fe'i gostiodd o i Iesu Grist. Ac wedi canslo ddogfen oedd yn dweud faint oedd yn ei mewn dylad, cymerodd ei hun y ddogfen honno a'i hoelio ar y groes fel mae'n Beibl
bibl.net. So'n byd gwell nag os na gweld bil ar geiriau arni, talwyd. A dyna, efo biliau ydan ni, fydan ni'n talu'r biliau yma, ond mes i Gris wedi talu nhw yn llawn, talwyd yn llawn. Chofiodd Boas yn caru Ruth, o gyn Boas fel y byd o Ruth. A mae Iesu'n yn caru ni. Mae gynnaf y feddwl y byd ohono ni. A chwa, be oedd Ruth yn gallu rhoi yn ôl i Boas? Wel, dim byd. O gan i ddim byd i roed. Ond y peth bwysica un, sef ei chalon. A dyma oedd yn bodloni Boas. A dyna da ni'n gwybod ynddo. Mae Dyw eisiau bod yn mhob dim yn y bywydau ni. Mhob un rhan o bywydau ni. O pan da ni'n prynu rhywbeth newydd yn gweddio ac wedi dangos di beth da ni wedi gael pan ni'n gorau i gael y beth bynnag. Mae Dyw eisiau bod yn rhan o bob dim o'n bywydau ni. Wel, oedd yr wrth wrth draed Boas, a dyna wrth gwrs ydy'n lle ni ynddo ydy bod wrth draed yr Iesu. Yn y fan honno, da ni'n cydnabod ei frenhiniaeth dros bob rhan o'n bywyd. Fan honno, da ni'n gallu ei addoli. Fan honno, da ni'n dysgu oddi wrtho fo, wrth draed yr Iesu, fel oedd Ruth wedi mynd wrth draed Boas. Wel, wrth ni orffan, da ni'n gweld bod y llyfr yn dechrau efo angladd, ond yn gorffan efo priodas. Dechrau efo newyn, ond yn gorffan efo digon. Dechrau yn dlawd, ond yn gorffan efo digon. A dyma, wrth gwrs, ydy'n hanes ni'n hefyd oherwydd yn perthynas efo Iesu Grist. Mae Dyw wedi cael gafal yna ni. Mae wedi troi yn sefyllfa ni, yn sefyllfa prydferth. Da ni'n brydferth oherwydd Iesu Grist yng Ngolwg Dyw. Da ni'n brydferth pob un ohono ni. Mae pwy da ni, da ni'n brydferth. Mae wedi'n prynu ni a'i waed ei hun. Mae wedi troi sefyllfa o dristwch, o alar, o ofid yn un prydferth. A dyna allan gweddia ni fod i'n teuluodd ni, i'n gwlad ni, i'n byd ni. Y byd Dyw yn troi sefyllfaoedd yn brydferth. Ac edrychwch ar y prydferthwch eitha yn hanes Ruth. Pwy o Ruth Moabes cyffredin yn byw yng ngwlad Moab. A Moabes, pidwch ar gwneud efo'r bobl, pidwch ar gymysgu efo'r bobl yna, mynd o Dyw. O be mae Dyw yn ei wneud? Mae Dyw yn troi sefyllfa a mae Ruth yn linach Iesu Grist. Dyna chi brydferth. A bod i ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Dyw a chymdeithas i lan ysbryd fod gyda ni oll o'r awr hon hyd bydd. Amen.